Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ini wan gaan kuutu fu yonkuu sama na universiteit a Saanan ya, da den taki abaa solugu pikin sondee fu naki den. Den tyai den taki ya kon a fesi fu kengi pakisei anga denseefi fu di wan project de di e lolo nownow fu solugu taki pikin mu solugu a ini a goontapu ya sondee fu naki den. Na dati Gaan Lanti e piki. A sani ya na wan pisi wet di den yonkuuwan ya e fende taki mu kon fu solugu taki sama nái naki pikin, ma yu e gi a pikin leli, en yu e kweki a pikin sondee fu naki en poti wan maiki ne en sikin. President Chandrika Persat Santokhi enke edeman fu Saanan Kondee tyai kon a fesi na wan nyunsuman kon makandaa wan persconferentie di a be oli na tapu feeda 22 dei fu juli taki den corruptie sani, dati na a fufuu di sama e fufuu moni puu a ini lanti kasi anga taa taa ogii ogii du sani di sama e du, dan a regering na a se fu a president, dan den e meke hesihesi anga gaw fu seeka sani na a pisi de. Dati wani taki a de hei na tapu a agenda fu den fu seeka sani taki den pisi toli de mu tapu. Na so president tyai kon a fesi. Na tapu feeda 22 dei fu juli di pasa de, na kabinet fu president, dan president Chandrika Persat Santokhi installeer wan commissie. A commissie ya so ne en mu luku sani fu a boedelproblematiek a ini Saanan. Den mu kon anga wet, den mu taigi Gaan Lanti fa den mu du fu den seeka a pisi toli ya so, den poti sama a ini wan wookokulu fu du a toli ya. Na so Gaan Lanti e piki kondee a boedel sani, dati wani taki na sama di abi doti fu famii te go miti famii di mu paati. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.